Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Saint Gabos. Sa liwat, aldaw na naman kita ni na Sabado. Sa 13 kita ka na bulan na Pebrero. Magayon na sirang kan aldaw. Happy Valentine palan sa aga. Duman sa mga may Valentina na, may Valentino pa. Sa lado technical si James Oko. Sa information si Jimmy Guanzon. Duman sa transmitter si Engineer Abelendon Turalio. Asinman Rodel Cesar. Good morning sa mga parantabay niya to digdi sa sentro kana siyudad ni Iriga, sa interong Rinconada area, sa bilog na probinsya kan Camarines Sur, asin man dyan sa tercer distrito kan probinsya ni Albay, asin duman sa Gabos na inaabot ka na sa muyang makusog na signal. Iba nagpipreparar na ngunya na pasanang bisperas ka na Valentine's Day. Malagad sabi nga ni Kayan, as usual, taon-taon pinagsisilibrar niya to an aldaw kan mga puso. Lalong-lalo na itong naghahanap pasananin kapuso. Maray sa may mga kapuso na ta. So iba talagang naghahanap nin liputok na pagkamot. Bagay ko pa man niya ng mga puso nin batag. Dawa nga ni inagihan kita nin grabing kalamidad. Hindi puso kang tao, dahil man giraray na hali. Ani ba nga ni dyan na mga politiko ginagamit pa ang puso. Ngaya ini mula sa puso. An sa indong kapuso. Kung mayong naitataong mihoras tuman sa mga kababayan niya. Walang puso. Lalong-lalo na kung inaagihanin kalamidad. Ani ba man mga kababayan niya to, hay na daw nga sa mga mula sa puso. Kan ibang mga politiko. Garong nga dahil nakita na rumduman ngunya ng mga panahon na grabe ang pagtios. Grabe ang pagtios ta abang mahal na po kan mga barakalon. Ultimo nga ning puso nin batag karo dikit na dyan sa merkado. Sabagay, epekto kaya ni kan mga uminaging bagyo digdi sa tuyang lugar. Dahil man giraray na wawara bagaan mga batag. Yung mga puso, may mga batag dyan sa sentro. Hali na po kaya yan sa ibang lugar. Pero para tulugod baga taan kilo nga ni kung minsan na kilo kan kalibo 35 pesos. Halidayan duman sa parting Mindanao. Digdi po kaya sa tuya, nagpupuso man ang batag, kundi naitumbaga, ana bunga.
Ayan ang epekto ka na bagyo. Pati ang puso nga ni masakrot. Pag ginugulay, daw ginumukan muna kay itong pulot. Kaya daw arog kayan ana panahon. Sabi nga ni kayan, dahil kita mawaranin puso. Puso na may pagkamot sa kapwa. Bakusan ng puso na makasadiri. Saan ba kaya mga puso? Kunyan baga. Taro tiklop. Dahil nabubukasan. Lalong-lalo na sa pagkamo. Matagas ang iba. Matagas ang puso. Di baka may pinag-aagihan na kamunduan. Ang iba bigo sa puso. Good morning duman sa mga nagkukumpleanyo ngunya na pagkaaldaw. Ani po na mamundong bareta ta saruan na gadan. Sinsaro man ang lugadan duman sa Las Piñas City kan pagbabadilon kan 71 anyos na si Ernesto Francisco matapos subot na masuya ini sa ribok ka na motorsiklo. Mantang duman man sa siyudad kan Naga digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Pinapaaksyonan na ka na konseho an mariribok asin nakakabulabog na mga open pipe na motor. Itong may mga mariribok na tambutso, pinagbabawal po kaya yan ka na Land Transportation Office. Ining mga motorsiklo na abang riribok. Nakakabulahaw man talaga sa mga an iba man kaya una mo ang mga motor entero pang pinapaharurot abang ribok ka na tambutso. Kaya ini an sinapo kan sarong persona na nagmumotor na abang ribok ginadan. Kaya duman po sa mga may motorsiklo na mariribukon ang tambutso. Mag-ingat-ingat ka mo takon arog na kayo ng sitwasyon. Dahilan sa kasuyaan, ginadan itong nagmumotor. Maray konso tambutso sanan pinasilinsyo. Konso driver na talagang dipisil na yan. Minsan man kaya ibang mga motorista talagang pag napadalaganin motor at ang maribok na ang tambutso una mo kunya na helicopter. Dapat bakong araw kayan masakit kung nakakadisturbo na po kita sa tuyang kapwa. Barreta Asin Plática ni Philip Barracena. Barreta Asin Plática ni Philip Barracena.
Mantang dumanman sa Libon Albay, itong orpis pala na kunyan ini. An orpis garo itong langkoy. Kadro dakulang langkoy an pinagbalik sa ararom na parte ka na dagat. Bako man subuot masiram ini. Kung mayong nakahiling, ano yun, taday pagtiyagaan. An iba nga ni, sige pabagaan bakal ka na shellfish ngunyan na mga panahon o ining mga tahong, dangan ining talaba. Samantalang pigpa para sabi ka na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, tigdi sa Rion kan Bicol, na nakakahilo na tahong ngunyan na itong hali dyan sa probinsya kan Masbate, asin man na probinsya ka na Sorsogon. Yan nga ni sa sentro ka na siyudad nin Iriga sa merkado publiko, igwa pagirara yung mga nagtitinda nin tahong, kundi inda kung saan po yan hali. Baka bako man hali duman sa probinsya kan Sorsogon asin Masbate. Alagad kulang baga nagbabakal. Iyon na nga ni yan, may patanid an Bipar digdi sa Rion kan Bicol na mag-ingat asin dai mo na magbakal digdi sa mga shellfish na pinagtitinda digdi sa tuyang rehiyon. Iyan subuot delikado. Igwa na po kitang 17 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Dumanman sa siyudad Kannaga, nagpupunan patrabaho sa bubukasan na bagong urban site sa siyudad Kannaga para digdi sa mga low income o mga indigent na pamilya sa naunang bitan ng siyudad. Ang resettlement project na panginutan mismo kan Housing and Settlements Development Office, iyon nasa barangay San Isidro. Sigun ki HSDO Chief Engineer Rolly Campillos, pinag-aasahan man nindang matatapos ang patrabaho sa mga masunod na bulan. Kaibahan sa pinagtatrabaho ang mga linya kan tubig, kuryente asin man tinampo. Yan tras na pinagsasara man ang mga pamilyang dapat na maging benepisyaryo ka na programa, pati titulo kan daga asin ini ang pinagpaplansya pa. Saro sa mga pangyanot na proyekto sa naga na matawaanin lugar na pagtitinduganin harong ang naginyong mas nangangaipo. Ayota, ang masakit po kay Nikon na itong naka-star may kaya kung malusutan na naman o kaya mangyari ang palakasan system. Minsan kaya digdi sa tuyang nasyon. Ang iba nga rin, mga may kaya nagiging squatter pa. Papara sagin-sagin mampalan. Sagin-sagin batag. Kaya pag-araw kayo ng mga programa kan sa tuyang gobyerno, dapat talaga sarao na marahin. Kung para sa Tiyos, so Tiyos sana talaga na dapat maka-avail ka na sinambit ng paharong. Kung minsan kaya pag pinapakiaraman kan iba niya itong mga politiko ang mga programa kan sa tuyang gobyerno, diyan na nagkakaigwanin sabi nga ni kayan dyan na nangyayari ang palakasan, tapos igwang pigpapaboran. Siyempre kung kapamilya, kapuso pa. Igwa pala na kong istorya sa Indot, talagang grabe ang gama-gama kana sarong tagahanga
sa sarong babaeng reporter digdi sa sarong FM station di sa probinsya ni na Camarines Sur na mahiling sa nadaan niya ana sa iyang pinag-iidulong babaeng reporter boundarinan sa iyang aldaw pangyayari. Kaya susiste nakahampang niya itong kaibahan kan reporter na babaeng reporter man na lalaki inapudan sa cellphone so hinahangaan niya na reporter na babae sa sarong huro harampangan kundi na siste ta itong kan kaulay na kan lalaking reporter si babaeng reporter na pigpa para gamagamahan kan nag-iidolo kan itatao na po sa cellphone oy oro ilaga pang maisawsaw duman sa dut-dutan na pulutan si cellphone sa sobrang gamagama kan nag-iidolo sa reporter na babae halos pig ni nervyos na kaputan sa cellphone alagad kan makaulay na bigla bagang nagaluhay ana boses kan pants ugma na siya ta nakaulay na alagad ay pagiraray siya na kontento taan gusto niya talagang mahiling ana lady reporter hinda sana kung nagkahilingan na lady reporter na ini saka sa iyang pants kung nagkahilingan na ngunya na Valentine's Day pwedeng grabe ang kaugmahan kupak sa iyang pants ang siste patita parehas naman sinda may agum pati ang lady reporter ana agum si Lusong Marhay kaya ingat-ingat ka pans na baka mapaltukan kanin puso ngunya na aldawnin mga puso good morning palan ki Konsyal Manuluzon asin man ki Konsyal Junji Fortuna dyan sa Banwaan kan Nabwa mantang dumanman sa Karamuan bastante ang supply ka na karning urig ini na sinabi kan Karamuan na Municipal Agriculture Office sa ibungkan na ilistang kaso kan African Swine Fever sa 5 barangay kaini kung saan pinagtutubudan na sobra sa sanggatos na urig na na-depopulate. Sigun sa pamayukan mao na si Christina Sumpay dawa nga ni may ESF sa indang Banwaan iyo ang dakulpaman giraray subot ang karni ang nakukuha
hali sa ibang barangay na dai pa man infected. Mantang dai man kaya subot sinda nagpapaluwas pa nin supply kana karne kaini sa merkado asin nagiikot na sana sa laog kana banwaan. Kung sa ibang lugar iyon nasa 300 hasta 320 ang kada kilo kan orig na pinagabubuno. Sa banwaan kan karamuan 200 pesos sana ang kada kilo kaini. Iyan ang maugmang barata ta barato pagiraray ang kilo kana karning orig duman sa banwaan kan karamuan. Kaya lang kung maduman ka man sa karamuan, kulang ang 1,000 pesos antes kang makaabot duman. Sa rayo kan sinambit ng banwaan. Pwede ka nang mag-swimming pag abot mo duman. Bako sa nang karning origan sa imong tuyuhon. Kasudma sabi ni Konsyal Junje Fortuna kan banwaan ni Nabwa pinaupod pala nindaan DSWD digdi sa riyon kan Bicol nganing magpaliwanag dapit duman sa indang mga query and connection sa pag-distribuer kan mga cash assistance para sa mga senior citizen dyan sa banwaan kan Nabwa. Ta igwa na subot nagadan, igwa ng inataki, nagadan man giraray. Ini po na 3 digdi. Dahilan ta itong mga senior citizen kaipuhan pang tereponon kung saan ma-distribuer ang DSWD. Abo pang ipaagi na kung pwede itaw na sana i-distribuer sa barangay. Sa sobrang init ka na panahon, igwa nang nagkakaurotsan sa kapipilang mga senior citizen para sa na makakuha ka na cash assistance hali sa DSWD. Ngunyan ka na hinapot pa ka na sanggunang bayan ka na banawan ni Nabwa kung igwa subot ni guidelines. May guidelines na mga dapat ipaliwanag ang DSWD na simbag pa pero may pagkabalasubas imbes na ipaaram kung ano ang mga guidelines ang sinabi kan yaon sa DSWD aram na ninda ang mga guidelines na ang dapat tawaan itong mga senior citizen kana guidelines kana DSWD dapit digdi sa pagtawnin mga cash assistance. Tanganing aram kung ano ang sindang mga gigibuhon asin dai dapat gibuhon. Paano man yan masasabutan kan mga senior citizen kung arog kayan ang kasimbagan kan DSWD. Minsan ang arog po kayo ng mga opisina kaya adakol mga salto na pinagagigibo
bako man makatawo. Imbes na makatabang duman sa mga senior citizen, sa dikit na kwarta na ayudakan sa tuyang gobyerno, pinagpapara padipisilan pa po. Ano, antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Oras na ito ay hatid sa inyo ni Honorable Lucy Buena ng Baaw, Camarines Sur. Ang oras na ini hatod sa inyo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Buac, Camarines Sur. Ang oras na yan hatod sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mr. and Mrs. Freddy Bon and Family, London, England, at ng Casa Dinanoy, Puerto Galera, Oriental, Mindoro. Para sa detalyes, hanapin lang si Madam Marilu Machimora Bon. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Saro sa mga partikular na helang kan mga senior citizen mo niyan ay ang katarata. Pag iguwa ang katarata, ang pagiling mo ay malalabo. May puting layer na nakatakop sa imong mata. Kaya lang, mahalon talaga magpa-opera kan katarata. Ang iBerry ay epektibong bulong sa katarata at iba pang namamatian sa Berry ay may bilberry. Asin ini, gibo, halis Estados Unidos. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin, makulog na mata. Dahil sa sobrang gamit ng cellphone, asin computer, ang iBerry ay mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watson, asin mga suking butika. Hello, I'm Audrey Azoulay, Director General of UNESCO. Every year, on the 13th of February, we celebrate radio. A medium that is 110 years young, a constantly evolving platform for culture, for knowledge, for news, for the voices of the world. Wherever you are, radio is with you. In lockdown, it opens door to the voices of the world, to health information, to education, to the arts. It's a precious tool for the transmission of information, a global community. Sa restaurants man o ATM, at sa konting distansya, malaki na ang maitutulong mo sa ating ekonomiya. Ingat-angat, tayong lahat. Iwas COVID-19 tip. Mag-face mask at mag-face shield. Mag-social distancing. Maghugas ng kamay. Lagi. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Sa ibang mga barangay po ngunyan talagang
preparado ng marahay sa gigibuho na pre-validation ka na Department of Interior and Local Government kapit sa road clearing asin iba pang mga bagay na kaipuhan ikomplika na sarong barangay di sa enterong nasyon ka na Pilipinas. Kaya sa iba pong mga barangay na abang aati ka na gilid kan tinampo tapos itong drainage canal ngunyan namulok-pulok talagang labo-labo sa iba sa pagpapagrass cutter. So drainage canal talagang mga pinaglilinigan. Maray pala na igwa perminin na road clearing tapos igwang pre-validation and Department of Interior and Local Government daan mga barangay officials na iba naghihiro. Maray so dating mga may higos na mga barangay officials na talagang dahil pinapabayaan sa indang barangay asin minamantinir na permi pong malinig. Halos an iba suro simana nagpapagrass cutter. Sigwa man barangay na marambungo na duot pinapabayaan sana kan ibang mga barangay officials. Saka bareta na talagang swiswilduhan na ang mga barangay officials gigibuho ng salary grade 15 ang sarong punong barangay. Salary grade 10 man ang barangay secretary, barangay kagawad, asin barangay treasurer. Tindasan na kung mangyari po ini. Maray sa naman kay ni mangyayari ni duman sa darakulang barangay na bastante ang internal revenue allotment. Kaan barangay po nag-aasa sa naman yan sa internal revenue allotment sa income ka na barangay. Kundi nga ni nag-aabot sa milyon ang income kang barangay. Tapos siswilduhanin na salary grade 15 ang punong barangay. Tapos itong mga kagawad salary grade 10 ay papaanuhon yan. Dapat pag-adala na marhay ta kung minsan dagol pong leydig di sa tuyang nasyon napig pa para implementar maray sana sa primero dahil man na susustiniran arog sa nakaining gigibuho ng salary grade 15 ang sarong punong barangay ay bako yan basta-basta hapot dyan sa makuanin pundo para pansweldo sa mga barangay officials. Minsan kaya an iba man ang mga lawmaker niya to an mga nagigibukan lay dahil lamang nag-aadal kung makakarahay o makakapungot sa mga namamanwaan ang ginigibo nindang lay. Kadakol pong lay digdi sa tuyang nasyon an iba nga ni halos puro parehas naman inaadaptar sa nakan lokal itong ibang mga lay nasyonal. An siste parigdik an masakit kung ang ginigibong lay pagabat duman sa mga kababayan niya to. Ini sa ng PMBI sing ini na pinag-i-implementar ka na LTO duman sa mga maparehistro kan sa indang mga bihikulo. Although may advantage man kaya lang baka mas lalo lugod na magdakol ang mga kolorom
Digdi po sa tuyang nasyon, kolorom ng mga bihikulo, sa kun arog na nga ni kay ni kun ano-ano na sa napatian pigpaparahanap na mga requirements duman sa mga maparehistro kan sa indang mga motorsiklo asin iba pang mga bihikulo. Dapat ko ta i-regulate kan sa tuyang gobyerno. Tapos adalan mo na bago ang implementasyon. Isa nang bubugtakan in tukawan sa laugkan four wheels ana sarong aki may separate na tukawan. Yan po ang nagpasar ka na bill kay ni na naginlay si Senador GB Ejercito. Ako bakong sa kung ano pa man digdi sa mga senador na ini. Parehas man ki Senador Jingo Estrada nagpasar man kay itong kasambahay law. Nagkaluko-luko na mayo na lugod na nakuko ang katabang niya ng mga panahon. Taan gusto patikan katabang kaya so gabos na benepisyo parehas kan sarong empleyado itao naman sa inda. Narog po kayo ng mga sistema ka na ipinapasar na bill o nagiging lay ka na sarong senador ay talagang makasusuya. Dapat pag-adalan na marhay mo na. Bangang palugodan na iba man siyempre habo na magkuang katabang amak mo ngayang unbenepisyo parehas na sa muyang among papaeskwelahon iuhulog sa SSS kay puan may PhilHealth. Tapos ang minimum na sweldo 6,000. Isus Mariusip kung ikasarong simple sa naman na empleyado masweldo ka sa katabang mo nin 6,000 halimbawa 10,000 sa naman ang sweldo mo ay yun na lang yan bubuhayon mo. Kaya ini po ang mga lay na dapat pag-adalan mo na bago implementar. Minsan kaya iba niya tong mga lawmaker mayo ng ibang naisip. Imbis na makatabang duman sa mga tiyos niya tong kababayan, mas lalo pang pinapadipisilan. Kaya mas kitugang niya tong itong ngunyo na bunang magkatabang. Tapos may lay kaya na basta magiging katabang ka. Ayun na tong sinabi ko na kaipuhan na itao na mga benepisyong yan. Barreta Asin Blatica ni Philip Baracena. Barreta Asin Blatica ni Philip Baracena. Mana po kitang 15 minutos antes mag-abot na alas 9 ng pagkaaga. Kaya kita man ng mga namamanuan dapat maging sensitibo man sa pagpili ka na sa tuyang mga ibubugtak na marepresentar kan sa tuyang distrito o ining mga congressman dangan mga senador. Masakit ko na ng mga napipili niya to na mga marepresentar sa tuya
Iba man ang mga nahahaman nagiging kaisipan pag abot duman sa Kongreso at Senado. Ini kayang manunungudig di sa tukawan na dapat kaipuan may sarong tukawan ang sarong aki sa laugan kotse o anuman na four wheels na bihikulo. Baka may mga kasusyong negosyante digdi na naggibukan ling ini. Digdi sa kasambahay tabang ngani duman sa tuyang mga katabang. Ang problema man pasakit duman sa mga magiging among. Kaya dapat pinag-adalan mo na ining marhay antes na implementar. Digdi po kaya sa tuyang nasyon kadakol na mga lay na pinag-i-implementar mayong bastanting pag-aadal. Tapos kung ini-implementar dyan na nagkakaigwanin pagkaurula palpak ana sarong lay. Daiman kay puha na kadakol ng mga leng dapat sunodon sa tuyang mga kababayan digdi sa tuyang nasyon. Nariribong na lugod. Tapos igwang mga leng na hababaon man ang penalidad ang kastigo. Igwasan ang masabi na leng na ipasaran na ibang congressman o senador. Hoy, good morning palan kay Alex Celeste dyan sa Antipolo, Nabwa, asin sa tropa Antipolo Old Nabwa. Kapitan Rogelio Barcenal asin man ki classmate kagawad Luwilieno. Ano si kagawad Luwilieno saro ini sa mahiguso na kagawad ka na barangay Antipolo Old dyan sa Banwaan kan Nabwa. Maka sa masunod pwede nang maging kapitan si classmate. Harap ka na sa muyang classmate na taga duman sa Banwaan kan Pili, kapitan ng unyan. Si punong barangay Bernardo Macauyam. Ang apelyido pati talagang pamuso. Dawa ang apelyido niya Macauyam, pero kasundo niya ang barangay. Nauugma sa sayang performance bilang punong barangay. Okay, good morning kay Karondang Joey. Yata pala na kansilado muna ang registration para sa Philippine Identification System sa mga banwaan digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Dahil lanta nakatutok pangunyan ang Philippine Statistics Authority duman sa siyudad kan Naga. Ongoing ang registration para sa PhilSys na kunsain ginigibo sa Bicol Science Centrum sa City Hall Compound. Sa ginigibong registration ka na PSA yun prioridad mo na itong mga taga-barangay na konsideradong nasa indigent families o itong mayo pang national ID.
Kaya may schedule sindang pinagtagama sa 27 barangay kan nasambit ng syudad. Dapat pa mandigdi, sinabi ni Calabanga Mayor Eduardo Severo banwaan ka na Calabanga igwanin 48 barangay asin saro sa dakulang banwaan digdi sa probinsya ng Camarines Sur na may dakulang populasyon. Sigon na Kesebero may enot ng pinagtagamang aldaw ang PSA para sa registration sa banwaan. Alagad pinagkansilar man ini dahilan ta sa Naga City mo na nakatutok ana programa kan ahensya. Enot naman na sinabi ni PSA Camarines Sur Officer Clemente Manaog na pakatapos kan nagaan na matauman sindanin schedule para sa ibang mga banwaan, gradual sana. Kayaan pagpapautob digdi sigun sa Central Office. Magay ini pong Philippine ID system. Magayon man ini nganing angabos na mga requirements. Kung pwede dyan na lang. Sarong ID na sana. Di kaya sa tuya kadakol na sana bagang ID. Manunungod sa nga ni sa voters ID kan na mga botante pero umambagay ito sa nagpalpak haloy may release ang voters ID taan nagre-release itong national pa Opisina Central ka na Commission on Election. Na i-release man na ID tapos na lamang ang nagkapirang eleksyon. Ayan ang nangyari sa voters ID. Kaya garo na untok na ito. Minsan kaya digdi sa tuyang nasyon kadakol na lang bagang ID. Bagay ini pong Philippine ID system na ini, National ID system, magayon ini sa saro na sa ng ID an pwedeng gamiton. Alagad itong ibang ID pwede pa man giraray arog kan driver's license ay man yan basta pwedeng iibad duman sa National ID. Inda sana ining ID kan o UMED ID kan Social Security System asin man iba pang ID kan sa tuyang gobyerno para sa mga empleyado kung ibabali na sa National ID. Hoy, good morning man sa mga parantabay niya to dyan sa Barangay San Francisco ki Conchal Buboy Guevara. And of course, ki punong barangay Macaresoco Temenya an Secretary General kan Liga kan mga barangay digdi sa siyudad kan Iriga. Punong barangay Widin Salvador dyan sa barangay Santo Domingo. Asin man ki Reverend Father Cesar Bongkon an Cora Paroko kana Nuestra Señora de las Angustias kay Franz Onyedo na permi pong nakaantabay sa satuya. Uy, sa muyang amigo na asinsado ng negosyante si retired Lieutenant Lito Rabago.
Ini pong manunungodig sa pagkukuhanin na lisensya tapos ining rehistro kan mga bihikulo. Tangon yan bako basta-basta na makakakuha ka ni na driver's license. Kung arog kan mga panahon na igwa nga ning nakakakuha po nin driver's license dahil man tataong magmaneho. Pero ngunyan dahil na po yan pwede. Kaipuhan mag klase ka sa sarong driving school ta ia-actual ka pag ika makuhanin na lisensya o itong professional driver's license. After 6 months na ika tawanin na student permit o student license, tataw ang kananin na professional driver's license. Pag nakapasar ka duman sa requirements, nakaipuhan nag-agi ka sa driving school, tapos magkakaigwa pa nin written examination, dapat pumasar ka. Talagang iyan ang patakaran antes ka makakuha ni na sarong driver's license. Bakong arog kan mga panahon na dakol po ang nakakalusot sa mga fixer. Dumana sana nagkukuha ni driver's license ang iba. Pero ngunyan dahil na po yan pwede. Bako nang basta-bastaan pagkukuhanin driver's license, asin bako umana basta-basta na sana ika matatawanin driver's license. Minsan kaya ka na mga panahon igwang mga natatawanin driver's license na daiman nag-agi sa arog kaining patakaran. Kaya ngunyan tama sa naman yan na ipautob natultol ang requirement sa pagkuhanin na driver's license dyan sa Land Transportation Office. Morning palan ki Sir Jerry Navarez na LTO Chief ka na Ciudad din Iriga asin sa gabos niyang mga pag-iriba. Halisa na ka na oras. Man ki punong barangay Gare Marinho, and of course ki Vice Mayor Liling Malasarte yan sa Panuan ka na Baaw, and sa gabos ng mga parantabay niya to dyan sa Banuan ka na Buhi ki Dr. Ramon Nonato asin man ki Kagawad Bilya Nonato, man ki Mayor Margie Aguinillo, siyempre ki Vice Mayor Jofred Balago. Sa Indo po gabos Happy Valentine. Bueno, inaabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram. Sa lado technical James Oko, sa information si Jimmy Guanzon, asin duman sa transmitter si Engineer Abelin Don Torallo, asin man Rodel Cesar. Mga karonda, magdangog na sa programang Barbareta Sinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Latika ni Philip Baracena. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan.
katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN.